Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam rakan Ayu Guru seluruh Malaysia. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kita tujukan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir." Dan sesungguhnya pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada contoh ikutan yang baik bagi siapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah dan hari akhirat. Alhamdulillah, kita sudah berada di fase-fase terakhir di bulan Ramadan. Kita sudah berada di 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan. Moga Allah Subhanahu wa taala menerima amal soleh kita di dalam bulan Ramadan ini. Jadi pada kali ini saya ingin berkongsi kepada hadirin dan hadirat sekalian, sidang pendengar yang dirahmati Allah, berkenaan satu amalan yang sangat dituntut di bulan Ramadan ini, yaitu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama menyebut doa ini adalah senjata orang yang beriman. Ad-du'a silahul mu'min. Doa adalah senjata orang-orang yang beriman. Doa bukannya senjata yang terakhir, tetapi dia adalah senjata yang utama yang perlu kita gunakan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Cukup Allah Subhanahu wa taala mengatakan kun fayakun. Jadilah maka jadilah. Iya, maka diterimalah doa kita. Jika Allah Subhanahu wa taala ingin mengkabulkan doa kita, cukup hanya berkata kun fayakun. Dan lihatlah contoh-contoh nabi-nabi yang terdahulu. Lihatlah Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub yang kita tahu, Nabi Ayub ini dia seorang yang kaya pada permulaannya, tetapi jatuh miskin. Bukan saja jatuh miskin, malahan ditimpa dengan satu penyakit, yaitu penyakit kulit. Dan selepas itu, ketika dia ditimpa sakit, bukan itu sahaja ujiannya, malahan kaum keluarganya menjauhi daripada dirinya. Dan Nabi Ayub berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Dan Nabi Ayub dia menada berdoa kepada Tuhan, anni massani ad-dur. Dia mengadu, sungguhnya aku ini ditimpa penyakit, wa anta arhamur rahimin, dan engkau adalah Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nabi Ayub berdoa mungkin hanya beberapa menit, yang keluar doa itu daripada hatinya yang dalam dapat menyembuhkan penyakit yang mungkin dihadapinya bertahun-tahun. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebut fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Maka Allah Subhanahu wa taala memustajabkan, menerima doanya, dan Nabi Ayub disembuhkan daripada penyakit yang dialaminya itu. Dan itulah dia keajaiban doa. Lihatlah juga kepada Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus alaihissalam berdakwah kepada kaumnya, tetapi kaumnya menolak seruan Nabi Yunus. Nabi Yunus kecewa dan meninggalkan kaumnya. Padahal Allah Subhanahu wa taala tidak memerintahkannya lagi untuk meninggalkan kaumnya. Dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Yunus ditelan oleh ikan paus. Yang mana dirakamkan di dalam Al-Quran, fanada fi zulmat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan Nabi Yunus berdoa dalam kegelapan. Apa ulama sebut dalam kegelapan ini? Kegelapan di sini ditafsirkan ada 3 kegelapan. Kegelapan yang pertama adalah kegelapan berada di dalam perut ikan paus. Kegelapan yang kedua adalah kegelapan ketika berada di malam yang gelap gelita. Dan yang kegelapan yang ketiga adalah kegelapan berada di tengah lautan. Nabi Yunus ditelan oleh ikan paus berada dalam 3 kegelapan ini. Dia berdoa fanada fi zulumat, minta doa dalam kegelapan, alla ilaha illa ant. Tidak ada Tuhan melainkan engkau. Subhanak, maha suci engkau. Inni kuntu minaz zalimin. Sungguhnya aku ini termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Nabi Yunus bertaubat, Nabi Yunus berdoa meminta ampun kerana kesilapannya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan doanya, menerima taubat Nabi Yunus alaihissalam. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Nabi Yunus diterima Allah doanya, akhirnya wa najjaynahu minal gham, dan diselamatkan dia daripada malapetaka, ditelan daripada ikan paus itu. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Begitulah kami menyelamatkan orang-orang yang beriman. Jadi ulama menyebut wa kadzalika nunjil mu'minin ini bukan ditujukan kepada Nabi Yunus alaihissalam saja yang terselamat daripada perut ikan paus tersebut. Malahan orang-orang yang beriman, wa kadzalika nunjil mu'minin, boleh juga
ditujukan juga kepada orang-orang yang beriman, kan? Kalau kita berdoa dengan penuh keikhlasan, Allah boleh menyelamatkan kita daripada malapetaka untuk orang-orang yang beriman. Dan lihatlah juga cerita tentang Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria disebut di dalam Al-Quran, wa Zakaria iznada rabbahu rabbi la tazarni farda wa anta khairul warisin. Nabi Zakaria berdoa, wahai Tuhan, jangan kau biarkan aku sendiri, wa anta khairul warisin, sedangkan engkau adalah sebaik-baik yang memberi waris. Kenapa Nabi Zakaria berdoa pada ketika ini? Yang kita ketahui, Nabi Zakaria ini adalah seorang yang tua dan juga istrinya mandul. Kenapa dia minta lagi kepada Allah SWT? Kerana dia melihat ada keajaiban yang berlaku pada diri Maryam. Siapakah Maryam? Maryam adalah anak buah kepada Zakaria, kan? Maryam binti Imran, anak buahnya. Apa yang berlaku pada masa itu? Ketika Maryam berada yaitu di mihrab. Maryam ini dia beribadah di mihrabnya. Disebut dalam Al-Quran, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab. Nabi Zakaria dia membawa makanan dan minuman kepada Maryam untuk memudahkan Maryam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di mihrab. Jadi dia bawa makan dan minum dibagi kepada anak buahnya. Dan Maryam pada masa itu apa yang berlaku? Nabi Zakaria melihat suatu keajaiban yang mana buah, ketika dia mau hidangkan makanan tu, tengok-tengok ada sudah buah di situ. Yang mana buah di situ tak tahu siapa yang bagi, kan? Tidak tahu siapa yang bagi kepada Maryam. Yang mana buah itu yang peliknya, buah yang dimakan pada musim panas oleh Maryam, sebenarnya buah itu adalah buah hanya yang tumbuh pada musim sejuk. Begitu juga buah yang dia makan Maryam pada musim sejuk, sebenarnya buah itu adalah buah yang hanya tumbuh pada musim panas. Dan Zakaria melihat satu keajaiban ini dan dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana berlaku keajaiban kepada Maryam, dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Zakaria dikurniakan zuriat. Walaupun dia tahu dia seorang yang tua dan istrinya mandul, akhirnya Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa Nabi Zakaria dan lahirlah yaitu Yahya bin Zakaria, yaitu Nabi Yahya bin Nabi Zakaria. Kerana doa yang betul-betul dia panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh daripada Nabi Zakaria, akhirnya Allah SWT kurniakan dia seorang anak. Dan itulah dia keajaiban doa, kan? Doa adalah doa kena minta betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi SAW, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Mintalah kepada Allah, ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah, dan kamu minta tu dalam keadaan kamu yakin doa kamu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa'lamu, dan ketahuilah, annallaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin, dan Allah tidak menerima doa daripada seorang hamba yang hatinya lalai ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita minta doa tu minta bersungguh-sungguh, minta betul-betul supaya Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa kita. Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia pada sepertiga malam terakhir melihat hamba-hambanya yang berdoa. Hal min mustaghfirin faghfirlah. Adakah siapa yang minta ampun kepada Allah, Allah akan ampunkan. Kerana pada masa itu di sepertiga malam terakhir adalah waktu yang sangat mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup tazkirah saya pada hari ini dengan syair Al-Imam Asy-Syafi'i, imam mazhab kita. Apa Imam Syafi'i kata? Atahza'u bid-du'a wa tazdari wa ma tadri bima sana'at du'a'u. Apakah kamu mengejek doa dan kamu meremehkan doa? Kamu tidak tahu apa yang boleh, wa ma tadri bima sana'at du'a'u. Kamu tidak tahu apa yang boleh sebenarnya dilakukan oleh doa. Sihamul laila tukhti walakin laha amadun walil amadi inqida'u. Panah-panah yang kamu lepaskan pada malam hari tidak akan meleset, pasti akan mengenai sasaran, tetapi untuk mengenai sasaran perlukan waktu. Maksudnya apa? Panah-panah pada malam hari kita lepaskan, banyak anak panah yang kita lepaskan. Umpama banyak doa yang kita minta kepada Allah SWT. Boleh jadi banyak yang tidak kena, tetapi pasti ada yang kena sasaran. Begitu jugalah doa yang kita panjatkan pada malam hari, seperti anak panah yang dilepaskan pada malam hari. Kita mohon pada Allah SWT di malam hari, di sepertiga malam terakhir, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya doa kita boleh dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan
Yang penting kita yakin bahawa doa kita diterima oleh Allah SWT. Sekian, saya harapkan Ramadan pada kali ini memberikan sinar bahagia kepada kita semua. Wallahu a'lam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.